Borok phaikha na 10, 11, 50, 40, 50 jona atwi rok wngmano. O boknai rok je 50, 60 jona khe phainai rok, oborok le sabo rok? Abo te sabo wngnani Tipra Mothani dol rok ta. Hwnkhe borok khe siniliya. Acha bayapsong, chwng Tripura ni bisingo kaisa breaking news chwng nukha na. Tini bai 2 din wngkha na. O breaking news tamo hwnkhe, chwng saui mano o jorao Tripura o hwnkhe BJP, Tipra Motha, IPFT, abo tinta o kaisa miliui Tripura o government chalogwi tongo. Tipra Motha ni bo montri tongo, MLA tongo, IPFT ni bo montri tongo. Abo hai khe no chini Tripura no naikol tonglaio ta. Phiya ba chwng 2 din ni swkang nugwi mankha, BJP rok program khaitani. Narendra Modi ji Mann Ki Baat program hino omo. O program khaitani je chwng nugwi mankha BJP ni through te kaisa statement, shayad Bipin Debbarma, BJP ni Vice President a tamjani, ang aswk sachuk maya. Bini khoktwi nukha Tipra Mothani gunda bahini rok, Tipra Mothani sikla rok phaiwi filmi style khai gari rok ulta khaiwi bike rok gura khai bokhogwi kwlang thangkha hinwi samani chwng nugwi mankha. Aro belai notice khaijaknai kok hwnkhe je o phona samani bo borokno sisi siniya. Siniya hwnkhe bahai khe Tipra Motha hinwi bo saui mankha. Na je bunai rokni khuktwi borok khnakha je Mann Ki Baat ta naidi hinwi samani bo kwrwi. Na borokni yago Tipra Mothani flag najak tongo. Phai hamla khai paikhe no obo Tipra Motha hinwi bo romnani obo kok ya. Tamo uansuk norok. Bo sisi siniya khe bahai khe Tipra Motha wngkha ba? Abo kaisa uansukjaknai kok. Tabuk norok hinano ang Tipra Mothano support khai hwnwi. Ehe. Bo sisi siniya hin sajak. Norok nugwi mankha na. Hingkhe bahai khe Tipra Motha hinwi saui mankha bo. Tini aro sungmung kha mo. Ek partner si hingkhe tini Tipra Motha khai BJP no tamni bagwi hamla khainani nangkha? Tamgoi hamla khaikha? Tipra Motha da soi soi hamla khlaikha? Obo chwng khali BJP ni through tei simi chwng khnakho Tipra Motha hamla khaio hinwi. Phiya ba chwng o jora nai nai khe social media o mobile YouTube khuluk nai di Tipra Motha ni bwkhak twi chwng ekta statement rimani chwng nukya kho je obo chwng no khlaio ba chwng khlaiya. Nukya kho na khe abo? Nukya kho. Tini obo kwbangma borokni thani o kaisa sungmung achai tongkha hai se. Ek partner se hinkhe, alliance partner se hinkhe bulaina to kok ya. Tini bulai khe tamni bulainani? Tini baksa se Tripura no chalogwi tongo hinkhe aro bulainani kuno meaning to kwrwi. Tamgo bulai nangna, bulai nangna. Phiya ba tini je bulaimani bisingo jeta bike swbaijakmani, gari swbaijakmani, abo to luksan, belai luksan, loss, loss saboni wngkha? Omo kolokni da na barani? Chwng nahar naikha hinkhe aro bukung barani loss. Paithang Tiprasani loss, je bike paina thantani, je gari paina thantani, o Tiprasani baksani installment se paiya khuna tabuk. Haya da? Je kuno Tiprasa gari paikha hinkhe cash riwi jibono paimiya hai se. Tongna, tongna, 100 jona o panch jona tongna. Phiya ba kwbang kukno ada rang riwi, ada maso maso songna jatkha nalai. Abo hai phano wngwi mano, loss saboni Tiprasani. Haya da? Tiprasani no loss wngna bwle bayapsong. Tamo uansuk norok? Hinkhe tabuk nai naikhe aro alliance partner rok bulaio, hinkhe ta obo belai muni kothok kok. Borokni thani muni kothok. Amo to wngwi maya. Eko nahade alliance partner pho obo se. Abo muni kothok wngnai no sababik haya da? Phiya ba chwng proman tabuk suk jora chwng nukya kho hai se. Tipra Motha rok tamgoi siring? Tipra Mothani phaisingtwi tamgoi kok kaisa phano sanai kwrwi je abo hamla norokno je silchai tongmani, norokno je Tipra Motha rok swbai hin sawi tongmani, aboni reply tamgoi riya omo norok? Norok riya mane no borok wansuknai obo norokno o hamla khainai rok, norokno o bupra sapra khainai rok. Tini phiya chwng nai naikha hinkhe samung sitra tangnai rok hino. Omo hai je bokhok sokok butok khainai rokno hinkhe samung sitra tangnai rok hino. Obo samung sitra tangnai rok hinwi si alada group tongo, obo kuno Tipra Motha no ang saya do, kuno BJP no saya, IPFT no saya. O samung sitra tangnai rokni bodol hinwi tongo alada. O bodol hinwi tongo. Tini o samung sitra tangnai rok ba thik thik obo sabo wngkha na. Abo to clear wngya kho borokni thani o. Chwng Motha rokni statement chwng khanaya kho. Motha rok tamo saya wng tini abo sabo khlai. Jodi norok phai sapaiya hinkhe aro kwbangma borok wansuknai abo norokno khaio hinwi. Norokno khaio hinwi kwbangma borok wansuknai. Tini norok sapaina nangmani. Tini sapaina nangmani hinkhe chwng to wansuknai abo norokno khaio. Phiya jodi sapaikha hinkhe clear wngkhai borok wansuk mankha aro kisa jaga. Sabo khlai omo. Sabo khlai. Hinkhe jodi Tipra Motha no no yesi suroi tongo hinkhe jodi Tipra Motha no omohai khlainai hinkhe je BJP no Tipra Motha thangwi hamla khainani abo reason to chwng sawi manya, mungsa reason nuhurya. Tripura o tabuk jeta choli tongmani. Tripura o je tabuk choli tongo only illegal immigrants no twiwi Delhi bai fight, Rajya Sarkar bai fight. Aro kuno program o thangwi attack khainani, omohai khainani, omohai rok to chwng nukya. Omohai rok nukmani to chwng election gana rogo simi si nugo bayap chwng haya da. Election gana o hinkhe bono bo buo, bono bo togo, omohai rok chwng kwbangma nugo. Phiya ba reason to kwrwi. Tamoni thangwi chwng chini para rogo nugo, BJP bo para habo meeting khaio, Motha bo meeting khaio, aro keboni bada bigina chwng to nukya. Tini hotat khai BJP ni upore Tipra Motha hamla hino news phati tongkha. Tamungoi abo uttor chwng public rimaya, abo uttor khai je choli tongnai neta rok borok se rimanai. O kwcharo tamo tongmani bagwi hamla wngna nang, jodi wngwi no tongkha hinkhe. Ang Motha no hamla khaio hinwi saya do. Ang to mokol bai nukya kho. Ang kha simi khana kho ek side ni simi, tei ek side ni to khanaya kho. Obo hamla khainai sabo. Tini jodi tei ek side ni bo phai sapai khe se chwng buji mannai, swrai swrai khe, o, obo thik thik no borok khlai kha. Chwng tabuk sujora statement bo nukya kho. Hingkhe chwng tamo uansuk tongnai, jodi statement riya hingkhe chwng uansuk tongnai abo Motha rok no khai kha nai. Hai da? Hingkhe abo belai ang jotoi khai, belai uanama swngcha haya da, alliance partner rok se bulai tongo hingkhe, abo Tripura no bahai khe chapnai ba, Tripura no bahai khe naikolnai ba, emne se Tripura ba, Tripura ni Tiprasa rok ba jekha bo twi se tonglaijao. Yango nokbar phai buphang yang lori khe yango lori raio, ha? Yang lori khe yango lori raio, ha? Mane kuno isthai jaga kwrwi Tiprasa rokni omo hai obostha o tongo Tiprasa rok. Haya da? Chwng wa bosok no naidi, nokbar yang phaikhe yang gurio, yang khego, yang khego Tiprasa rok bo system no. Thik jaga kwrwi, omo hai khaijak tongo Tripura o. Chini manthai sanlaio, yakung bai himnai himboi thangoi tonglaio, Delhi thangoi malainai malai tongo, tamo bo joto Tiprasa rokni hamkraini bagwi. Tei bisi kok saliya, malainai norok bai next video. Hambai.